C'était un rêve d'enfance. La pharmacie, c'était un rêve d'enfance. D'ailleurs, quand j'étais petite, كنت نحكم la craie, je le broyais, je le diluais dans de l'eau. وكنت شغل je le versais dans des tubes تاع stylo شغل en pensant que c'est des préparations médicinales. Donc c'était un rêve. يعني كيف كيف يتواصل كفاح، تما ماشي غير هذوك 6 سنوات واليوم خلاص، يعني نزيدو نكافحوا باش نزيدو نكملوا في التحقيق تاع الاحلام تاعنا وان شاء الله الاهداف، pourquoi pas. ال6 سنوات هذوما اللي جازو كانوا يعني مليئه بالكفاح وجهاد، يعني باش تكون يعني باش توصل تصبر 6 سنوات اسمع على ضربه ولازم شغل يعني حاجه تاع une spécialité de santé publique، donc لازم الانسان شغل يكون عنده une responsabilité envers واش راهو يقرا و envers واش حيدير plus tard. Donc même les compétences qu'il faut acquérir durant cette période, c'était très quand même difficile, mais الحمد لله, quand même, ça n'a pas été facile, mais on a réussi. C'était une journée pleine d'émotions, de belles émotions, de chair de poule, parce que كاين il y a des gens parmi nous qui nous ont quittés, وكاين ناس شغل يعني كافحوا بزاف باش وصلوا لهذا اليوم. كان يوم نقدر نقول لك c'est le plus beau jour de ma vie ان شاء الله et le premier jour du reste de ma vie.